réad a bhí an asan se san banis agus ha mi ddíadach ar tíúig agus struck right in ha mi ddíadach ar son na rutan bice a chríochnachuig ha mi dal bhí tíúig a clásaichen ag an tolmhór. Yn feuchainn sé sur láith in a seo an drasta agus bídíochainn ach in agus ha sin dal bhí go má trang. So ha mir son críocha churéad mór an rutan agus mustá médiaist agus seo na raon minú bheit acmí decorators cálg a chud ann an gach darna fís clothing or bheit drafts down agus bheit gaps down agus bheit cracked. So mi dachas go bí sin seo agus féim mé có a bharrach de féint a chud éad go deach. So stochen Jamie sin a marach. Agus an drasta ha mir son an paint seo íochainn agus ha mé ar bhedan ar an or sé dearach doracha a ham agus ha mé dal chud sin san taigh-bheag. Seo an taigh-bheag mar a han drasta ha has na búdach agus féim mé bharrach sandaní an ur sin ar chaneal bulach dé seo san féintigh háast ach ha mé dal féintigh na tiles go deach gus a thulaáil agus ha sin na cíalchaig gin féim mé na dh'ionn silicon a háirteach go deach sé obair mór a sin ach son an drasta ha mir son an paint íochainn iad ar a bhreis seo. Chanealism gur son a háin ha ddíadach a Eilean Sgitheanach agus féim tú Prìoseact from bhreis seo gus féin isteach. Gan taigh-bheag agus ha chóneannach. Bearlumm nachró seo ann ach háin stalcha labhríar charaigh ha mi dal glósa an dáras seo ach ha duibh ar scás go bhfuil. An tank sanna uisce té seo an tank seo sa bhreis seo. So sé rid mór a bhíán ach san an drasta go dú just gona embrace it agus ha mi dal íochainn paint a chud éad seo. Seo an paint agus ha doracha ach still me ha mi smooching go bhí go má cozy is vibey. So chun mé ar leine agus bheit fis am go seo a bhain but me really get you ready. Sin's bars all. Ooh. Chur me críoch ar seo agus is fearlam an dá chaneal an paint chomma like ha féimach ar stocha có a bharrach agus bheit ac mé bharrach paint a dheanamh go deach agus cheannaigh mé dá tins agus is fearlam colour drenching go deach ach ha ddíadach a tòrr inniu agus ha an taigh-bheag ar fáilt ac am riana go deach. Seo mar a ha an drasta sé an cóit. Mar fáileach an cho scattered agus tíoch táiseach seo agus seo agus like tíoch ar fig an ad. Ach féimid I'm switching an féimid list a scríbe gach lá sin na bit an bice hammer san níanú agus stocha half it is half it again. Is an uair sin stocha go mbeadh go in díanú. Ach in dú ha mé go mór ar san seo a càradh ha na búdach. Chaneal go donna sa bheith nuair a glóis múisteach. Ha mé ar seo ó horse well a bhórchuid horse agus cheannaigh mé pís glánne chasan úd san seo ar sin bríste agus go deach tíadach chomrastí. Dheach mé an wire brush seo ach chadú sin really dína cáil
Ach, thuair mé túil san drill agus ri mé testpiece agus raon sin a chúis. So agus ha stove cleaner agus seo polish agam. So yeah, dul a dhéanamh seo an dú. Rioch, ha mé dalid ar Prìoseact. In dé, literally hés mé san junior dhéanamh agus an uair sin háistigh mé na tools a chuir isteach san toolboxes agam agus an uair sin Jerry mé háistigh mé a stove seo san uair sin raibh mé taigh-croite leis a féint is a hallway. I'm like, oh my god, agus chadigh mé junior. Gus like, och. So really, féimi mé mar a chumaidir díadach únrúd gach lá agus an drasa sin an taigh-croite sa taigh-bheag. Sin tòrr na séir agus ha mé is muintin go bhíoch marí Prìoseact bheit mé clachaigh thoirt ar chaneal solas an an sa seomar. Well, ine seomar seo sé Prìoseact seo, I guess. So yeah, ha mé definitely id pís na cháil. Ach ha ceirt go leor an drasta ha fata na séir. Anis suide go seo a dhéanamh agus ha mé idirhí déanamh fiúrí seo go mór. Ach ha dul go masalach. So safety first, kids. Na gaan we go bria. Gus ha fata na séir hat frim mé tòrr obair a seo go tá chaneal seo bhealach seo ach an doras I chéad fata na séir. Agus top tip san na láide seo suirigh tíadach pís as a clachaigh san uair sin ha càradh. An uair sin ha na sasa leantainn. Good as new, minus the crack. Bhréis mé an pís rope sin sa déine ach agus féim mé dul for street. Ach, sealar seo, like, chat ar a mask sin cáil. What? Chanéad go dul for street a chéad mar seo. So féim mé dul san amar san uair sin ha mé dul for street. Ach, seo fat na séir. Féim mé beagan a bharrachd obair ar a fís seo. Ach, agus anis. Mis muin sin car impulsively dachaigh go bhfuil mar san seo peantadh geal. Well, chaine geal an car creamy, I guess. A chaneal cho mandras ha go masalach agus chaneal go leantainn. So ha paint beige agam. Stocken dit gan Jimmy sin. Ha mé tíadach ar tíadach agus cheannach maithir seo go. Hannig is sa fós. Oh my gosh. Like, se drill set han. Le da battery agus chargers will look out. Famous go so dude. What? Fa feiceacht gro féin charger go. Ach, I'm so surprised. It's so snug. What? I'm a fada gonna go fancy. Agus cúideach cheannach mé paint seo san hearth agus stove rope agus glue. Chaine mé riamh seo dhéanamh ha mé dachas go bhfuil a furist go leor. Okay, rit mé dhearach san a dú sé peantadh an hearth seo. Oh, God. Bhuair mé paint seo ach. Chaine mé cínteach mé Oh. Chaine mé ítear cínteach mé Oh God. Fé mé mescachuig.
Okay, no. Chaile me has céideach. Okay, do you know what? I've committed. Had dul na sear na bha agus cheannach mé 10 eur seo, so 10 mór seo. Whoa, oh, oops. Chaine seo dul go maidir. Ine sainathe seo. Oh, sainathe seo. Okay, chaná mar sin atá ire é seo. Okay. Is fuidir nach tal. Oh god. Committed now. Do you know what? Had you not temporary? Temporary? Taighe-Chriote. Agus chatal me iad Och dhanna. Chan le iad na sear na bha agus sé ddíireach an dáhan sé ha fata roimhúile agus cha be sin an dá a bha éideann agus fé mé dul go Skye Paint Company dulóin gus seo a càradh chatal me ddíireach cho buie bha me géirí bit gan bha na scáilte bhí sé stone sin. It's fixable. Ha ceart go leor. Agus seo na ha mé déanamh dú ha mé dé seo sanna dú agus seall ar taigh-bheag seo. Seall seo fatan na sear Eilean Sgitheanach agus ha sálas agam. Oh, how cute. Yeah, seo fatan na sear na bha. Eilean sin dul bhréin. Éad an actual taigh-bheag. Oh no. Seo a thulacáil sanna dú agus ha mé dul scibalchuch I seo mar seo ar sé seo far bhfuil na éadmhí feuchainn ar ha blàth agus ach sé ha ddíireach na búdach. So dul scibalchuch I seo mar seo san uair sin dul san amar, like actually dul san amar an tar seo ar seall like sé so chodannach. So am han san amar agus cool. Oich bha, tíorí. Ha mé leis. Chur mé na ruta seo éideann agus like chaine le chodána sin. Okay, I don't hate it. Like ha ceart go leor. Ha mé sprinting go bhfuil me géirí da eile fhathast beagan is stocha like pink undertones stocha. Chaine le chodána sin. Ha mé gar drug. Ach, okay.